Merhaba arkadaşlar. Bu videoda vibe coding meselesini kullanıp biz bu videoda cursor'ı kullanacağız her zaman olduğu gibi. Cursor'ı kullanıp bilmediğimiz bir framework ya da bir dili nasıl öğrenebiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Tamamen doğaçlama bir video olacak. Dolayısıyla beni ne bekliyor bilmiyorum. Kafamda sadece şöyle bir senaryo var. Şunu diyeceğim prompt olarak. Ben zaten Vue biliyorum, JavaScript biliyorum, Tailwind biliyorum. Bu minvalde bir şey söyleyeceğim. Fakat Svelte bilmiyorum. Svelte öğrenmek istiyorum. Bana yardımcı ol diyeceğim. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bu konuda. Çünkü öğrenme noktasını da çok değiştireceğine inanıyorum bu yapay zeka araçlarının. Bilgiye erişmek zaten kolaydı. Şimdi çok daha kolay oldu. Eforumuzu çok daha az sarf edip yeni bir şeyler öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Niye Svelte'i seçtim? Svelte ile ilgili çok fazla yorum gelmişti geçmiş dönemde. İşte abi Svelte anlat, Svelte anlat. Çok vaktim olmadı anlatacak kadar Svelte öğrenmeye. Madem bu iki konu böyle çakıştı burada. Svelte'i bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum. Tabii ki kabataslak olarak ne olduğunu biliyorum ama hiç alıp bir Svelte kodu yazmışlığım, lokalde bir demo bir şey yapmışlığım yok. Deneyelim bakalım ne olacak. Öncelikle Svelte'in sitesi çok güzelmiş, onu söyleyeyim. Şuradan şeyi de biliyorum orada. Svelte Kit, Next gibi framework şeyin, Svelte ekosisteminin. Svelte de zaten React gibi, Vue gibi düşünülebilir. Şuradan bir Getting Started deyip sıfırdan bir uygulama kuralım öncelikle. Şuraya paste edeyim. Create my app. Acaba şuraya nokta koysam burada kurar mı bunu? Enter diyelim. Directory not empty. Continue. Evet. Svelte kit minimal diyor. Svelte kit demo diyor. Svelte library diyor. Tamam, minimal diyelim. Tabii ki TypeScript'i kullanalım. Prettier, Eslint olur. Bunların ne olduğunu bile bilmiyorum. Devam et. npm olur. Bir kursun. Bu kısımları cursor'a bilerek kurdurtmuyorum çünkü çok sapıtıyor. O yüzden. Hatta bu videoda bu arada şey yapacak. Windsurf ile bu videoyu çekecektim. Sonra vazgeçtim. Dedim zaten yeteri kadar spontan olacak. Bir de işin içine bilmediğimiz bir editörü şey yapmayalım, katmayalım diye. Kuruldu bakalım şimdi öncelikle. Tamam. Bir npm run dev deyince çalışıyor mu? Çalıştığını bir görelim bu arkadaşın. Yaladım. Yapıştırdım. Tamam. Bir şeyler çıktı. Şimdi başlayalım kodumuzu yazdırmaya. Öncelikle şuradan bir şeye bakmak istiyorum ya. Kendi merakımdan dolayı. App.html var. Svelte'in en temel farklılığı şu, React ve Vue'dan, onu da söyleyeyim. Svelte aslında bir compiler. Yani sizin yazdığınız kodu native JavaScript koduna compile eden bir alet. Bu sebepten dolayı hem bundle'ların yanlış kalmadıysa aklımda boyutu küçük oluyor. Hem de bu doğası gereği çok daha performanslı oluyor diğer Vue'dan, React'tan. Çünkü React'la Vue biliyorsunuz bildiğin framework gibi çalışıyor. Yazdığınız kodu runtime'da çalıştıran şeyler. Aletler daha çok. Tamam, burası böyle. Mesela şunu gördüm. Hoşuma gitmedi yani. Onu söyleyeyim. Roots diyor. Şu artı ne ya? Mesela bunu da sevmedim. Ne diyor? Tamam, yükle. Svelte'in 2 milyon kullanıcısı şey var. İncilmesi varmış. Çok iyi. Kurdu sanırım. Kapatalım bunu. Geldik şuraya. Şu dosyaya tıklayalım. Tamam. Şeyini merak ettim de. Neyse yokmuş. Notasyonu neye benziyor? JavaScript tarafı nasıl yazılıyor diye. Çok önemli değil. Şimdi asıl konumuza geliyoruz. Agent modundayız. Aslında chat modunda da ilerleyebiliriz ama bir açılış için bir chat modundan agent modunda başlayalım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben kıdemli bir front end geliştiriciyim. React, Vue gibi biliyor ve sıklıkla kullanıyorum. Svelte.js öğrenmek istiyorum. Basit bir ne uygulaması yapsın bize? Klasik to-do. Basit bir to-do uygulaması yapıp kıyaslayarak bana Svelte öğretmeni istiyorum. Garip bir prompt oldu ama yapacak bir şey yok şimdi. Ne diyor? Tamam. Merhaba. Svelte öğrenmenize yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Svelte Kit projesi kurulmuş. Aynen. Bakalım. Components oluşturalım diyor. Oluştur kardeşim. Bu arada Svelte'in şeyine değinmedim. Dosya yapısına falan. Çok da umurumuzda değil konu itibariyle. To-do Svelte diye bir şey oluşturuyormuş. Oluştursun bakalım. Vue ile karşılaştırma olarak temel farklılıkları göstereceğim. Tamam. Bir yapsın, bir içindeki şeyi boşalsın. Biz de şöyle ufaktan. Aynen Vue'deki gibi. Ha bak, yazmış lan kodun içine. Şöyle bir şey yapalım. Şunu durduralım. Open terminal diyelim. Şöyle bir uygulama yaptı. Deneme. Enter. Enter diyorum.
Siliyor. Tamam, çok güzel. Reactivity buradan bakabiliriz. Durduralım bunu. Şunu kapatalım. Terminate diyelim şuna. Tamam. Şimdi önce bir kodu ben bir kendi çabamla bir anlamaya çalışayım. Bu şeyi anlamadım. Root artıyla başlıyor sanırım. Bu öyle bir karakter. Şimdi bunu soracağız bir. Artılan niye başlıyor diye. Component to_Svelte adında bir şey var. Şey çok uzun ya, extension. Yani ilk bakışta onu söyleyebilirim. Extension bu kadar uzun bilmiyorum, olmalı mıydı? Vue'deki ref yerine Svelte'de let kullanılır. Tamam. Bunu nasıl şey yapıyor peki? Reactive yapıyor. Şurada bind'la beraber yapmış. Dediğim gibi bunu tabii compile time'da hallediyordur bu işleri. Tamam, neyse geç. He bak, script'i böyle yazıyorsun. Sonrasında template yazmıyorsun. Doğrudan HTML yazıyorsun. Çok iyi. Çok güzel. Style'da böyle yazıyorsun. Bayağı iyiymiş bu iş. Şu şeyi bir anlamaya ben bir çalışayım. Bu da şeye benziyor. Bizim handlebar'a mustache meselesine benziyor şey olarak, notasyon olarak. Bildiğin for each yapmış. Şuradan indeksi dönüyor geri. Alıp altta da kullanıyor zaten. Çok güzel. TypeScript desteği nasıl acaba? İşte şurada noktaya basınca tamam, çalışıyor zaten. Bir sürü bir şey. Güzel. Vue'deki on click yerine on iki nokta üst üste click kullanılır. Tamam, gayet. Ya şöyle söyleyeyim. İlk izlenim olarak gayet anlaşılır bir mekanizma. Şimdi soruları soralım buna. Buradaki şeyleri okumayacağım. Şimdi öncelikle root klasörü altındaki isimleri ile başlıyor diyelim. Özel bir anlam taşır. Bu SvelteKit'in dosya tabanlı yönlendirme file based routing sistemin parçası. Vue'deki Nuxt.js veya React'taki benzer bir yaklaşım ancak kenarı kuralları vardır. SvelteKit'te yaygın olarak kullanılan çok güzel. Yani şunun bir view olduğunu aslında söylüyor sanırım. Bu bir component, bu bir view. Ama artı karakteri garip bir karakter. Yani gözüm hiç prefiks olarak böyle bir şeye alışık olmadığı için değişik hissettim. Artı loyaut'la başlayınca da loyaut oluyor. Ha, page de özel. Tamam. Server bak. Tamam, güzel. Öyle bir notasyon uydurmuşlar yani. Artıyla başlayıp yani artı server'la başlayınca API endpoint'iymiş. Artı page ile başlayınca view oluyormuş. Error da varmış. View router böyleymiş. SvelteKit'teki aynı yapıyı dosya sistemi üzerinde şöyle oluşturursunuz. Tamam, şeye benziyor işte. Next'teki yapıya benziyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi bunu anladık. Şimdi reactivity mekanizması Svelte'de nasıl çalışıyor? Bu nasıl olabiliyor? Oldukça farklıdır. Zaten tüm alametifi harikası da buradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Virtual DOM diye de bir şey yok Svelte'de. Çünkü compile time'da dediğim gibi hesaplayıp çıkartıyor. Şöyle bakalım ne yazacak. Şunu da kapatalım bir. Yalnız çok keyifli ha. Onu söyleyeyim size. Yani günde bir saat ayırıp yeni bir sürü şey öğrenilebilir. Dur, soruyu nerede sorduk? Diğer fırının oldukça farklıdır. Runtime based framework'lerin aksine Svelte bir compiler'dır. Bunda bahsediyorum. Reactivity'yi diğer. Bunu da anlamak için tuttuğunuz reactivity önemli kalmıyor. Tamam. SvelteKit'in compile time reactivity. Oha, herif örnek kod yazıyor. Vue'deki reactivity için ref veya reactive olması gerekiyor. Bu işlem runtime'da gerçek. Doğru. Svelte compiler kodunuzu analiz eder ve diğer bir değişkenin nerede kullanıldığını ve güncellendiğini tespit eder. Derleme sırasında gerekli reactivity kodunu ekler. Atama tabanlı reactivity. Ya şimdi yani bir şey biliyor olmanız lazım. Yapacağınız işi biliyor olmanız lazım. Mesela şurada bu çalışmaz dedi ya. Bir array'in içine push'la beraber item koymuş. Burada yeniden atama yapıyor. Tamam. Ya bunlar zamanla alışkanlık kazanılacak şeyler. Tabii ki burada her zaman olduğu gibi artılarına eksilerine bakmak lazım. Size şöyle genelde işte bir akıllı televizyonda yani sistem kaynağının düşük olduğu yerlerde insanlar Svelte tercih ediyordu. İlk çıktığında öyle konuşuluyordu en azından. Bu güç de buradan geliyor zaten. Yani reactivity'yi herif compile time'da hallettiği için kodu analiz edip sadece JavaScript normal native JavaScript gibi çalışıyordu. Tamam, anlaşıldı hikaye. Stores diyor mesela. Stores ne? Writable diye bir şey varmış. Bileşenler arası state paylaşım için Svelte Stores kullanılır. Hızlıca bir örnek ekleyelim. Ekledin mi buraya bunu?
Şunları bir kabul edeyim de şu ortadaki rengarenk olaylar gitsin. Store diye bir şey var. To do store. To do nasıl tanımlanmış? Writable diye bir tane şey varmış. Ne diyor? Svelte reaktivite mekanizmanın önemli noktaları. Compile time avantajı, daha küçük bundle boyutu, daha iyi runtime performansı, virtual DOM'a ihtiyaç duymaz çünkü zaten şey yok. Atama bazlı reaktivite, türetilmiş değerler, $2 ile reaktif hesaplamalar yapılabilir. To data binding de var. İki yönlü bağlama denilen hikaye. Güzel. Şöyle bir bakalım şu koda. To do store nerede kullandı bu şimdi? Şunun içine gidelim. To do store. Add to do diyor. Bunun içinde bir fonksiyon. Tamam. Pinya'ya da benziyor aslında burası. Bildiğin işte ilgili store'a şunlara yani şu objelere diyelim ekleme çıkartma yapıyorsun. Binanesi yok. Update ile beraber update ediyorsun. Güzel. İşte yeni bir şey bu. Paradigma, değişik bir paradigma diğer şeylerden, Vue'dan, React'tan. Dolayısıyla bunu bilmek, bunu öğreniyor olmak gerekiyor. Gayet güzel. Başka ne sorabiliriz? Eventler böyle. For each bu şekilde. Diyelim ki düşünelim. Butonlar, mutonlar, ıvırlar, zıvırlar. Çok basit geldi gözüme arkadaşlar. Şey olarak. Yani hızlıca bir şeyler yapılabilir gibi hissettim. Şu şeyine bir bakalım. Burada ne var? Çünkü uzun zamandır yeni bir şey bakmadım. Template syntax var. İşte ıvırlar zıvırlar var. Legacy API's var. Burada da bayağı bir değişim oluyor demek. Şeye bakalım ya. Dur. Mesela logout slot mekanizması var mı? Olmaması mümkün değil de. Svelte'de slot mekanizması var mı? Yani bir logout ekleyip bu neye benziyor acaba? Bakalım bu nasılmış? Neye benziyormuş? Başka aklıma ne takılır Svelte ile ilgili onu düşünüyorum. Yani şu artıdan çok irite oldum ya. Abi bunu yap başka bir şey ya. Nerede logout? Logout koydu buraya. Export etti title'ı. Bu ne demek? Bunu soralım. He, bu bizim şey gibi. Tamam. Slot nerede? Ha, slot bildiğin slot. Bu bizim şey gibi. Razor View Engine'de de böyleydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle şeye gidelim page'e. Burada bir yerde şu title'ı set etti mi? Page layout. Aynen. Title'ı set ettim. Şimdi şu notasyona bir daha bakalım. Şunları bir kabul edeyim de. Şu niye kayboldu? Şimdi şunu page şurada bir tane title adında şey tanımladı. Değişken. Layout'un değişkeni. Sonrasında onu bu şekilde kullanabildi. Şey yazmadı yani. Biz normalde Vue'da ne yazıyoruz? Props mu yazıyorduk? Aynen. Props falan yazıyorduk. Direkt burada export edince şunun bir şeyi gibi, property'si gibi dışarıdan alınan. Şöyle sorayım. Tam otursun kafamıza. Bu to do nasıl dışarıdan şey alıyor? Şu page'e gidelim. Bunu burada yapmışlar. Dışarıdan parametre nasıl alıyoruz komponentin içine? Bu böyle to do. Fallback, fallback bunları okumuyorum. Zaten şeye soracağım ya. Bir komponente dışarıdan değer nasıl gönderiyoruz? Bir de şeyi sorayım son olarak bitirelim. Komponentin içinden event oluşturup bir üst tarafta onu nasıl kullanabiliyoruz? Göndermek export anahtar kelimesini kullanabilirdeki prop sistemine benzer. Tamam, deminki olay o işte. Çok iyi ya. Ya şöyle zaten en genç kütüphanelerden bir tanesi Svelte. Yani Vue'dan falan sonra çıktı. Dolayısıyla notasyonu bence bayağı başarılı. Tabii öğrenmek gerekiyor. Nasıl çalıştığını falan. Ama şöyle söyleyeyim. Bir iki tane bir şey yapsam hızlıca kavrayabilirim gibi hissediyorum şu anda. Tamamen his bu. Şurada anlatıyor. Task item diye bir şey oluşturdu. Şunların her bir tanesi dışarıdan aldığı şeyler. Dispatch'miş direkt adı. Bir sonraki soracağım sorunun. Dolayısıyla toggle deyip onu da şuradan kullanıyor. Nerede toggle? Çok güzel. Bak, delete'i de koymuş. Şöyle gidebiliyor muyum içine? Gidemedim. Neyse. Şuraya geldim. Handle toggle. Delete nerede peki? Dispatch delete. Tamam, bizdeki emit buradaki dispatch'e tekabül ediyor aslında. Çok güzel. Farkındaysanız hiç okumuyorum bile. Tabii ben bu öğrenme senaryosunda şundan bahsediyorum şeye. Bunu hatırlatayım. Ben zaten Vue bildiğim için oradaki şey Svelte'de neye karşılık geliyor onu anlamaya çalışıyorum.
Şöyle söyleyeyim. Bir tane şey öğrenip bir önceki videoda söylemeyi unuttum aslında ya da söyledim mi hatırlamıyorum. İzlemedim o videoyu daha. İşte şey soruyorlar. C# öğrenmeli miyim? JavaScript öğrenmeli miyim? Zaten her şey bu şekilde. Abi öğrenmeliyiz. Yani bazı şeyleri biliyor olmamız lazım. Onlar bizim Cem Yılmaz anlatıyor ya, açık büfede tabağın altlığı orası. Üstüne ne koyarsak koyalım yıkılmamamız için alt tarafta birkaç tane şeyi iyi biliyor olmamız lazım. Vallahi çok keyifli aldım şu anda şu işten. Yani 10 dakika 15 dakika olmamıştır. Şu anda Svelte'i 3 aşağı 5 yukarı kafamda bir yere konumlandırabildim. Normalde olsa bunları tek tek yapıp kavruyor olmamız lazımdı ki şuraya soruyorsun. Herif zart diye sana söylüyor. Mesela şey soralım. Gidelim chat'e şimdi. Vue ile Svelte JS'i kıyasladığında avantaj ve dezavantajları listeler misin? Çok kaba taslak bir soru sordum aslında. Ne diyor? Svelte daha az tekrarlayan kod yazmanızı sağlar. Bileşen bundle boyutu daha iyi performans. Basit öğrenmeliyiz. Aynen öyle. Yani Vue de bilmeseydik, JavaScript bilseydik, tabii şu template aynı dosyanın içinde hem template var hem script, böyle konseptleri biliyor olsaydık daha karmaşık API. Vue.js'in dezavantajları. Doğru. Yani ben şeye benzettim bunu ya. Go diline benzettim. Biraz elma ile armutu kıyaslamak gibi ama 2-3 tane temel mekanizma var. Çok fazla şey var. Daha az memory kullanım falan filan. İşte abi ekosistem yani şey çok çok enteresan ya. Burada gerçekten bir tavuk yumurta şeyi oluyor. Yani daha olgun bir ekosistem dediği anda iş bambaşka bir yere gidiyor şundan dolayı. Ya bir calendar kullanacaksınız. Yoksa burada mesela başına bela kardeşim. İstediği kadar iyi olsun. Ama çok böyle spesifik bir şey çözecek olsam mesela şu anda dediğim gibi performans derdimin olacak. Direkt Svelte'i kullanmak isterim. Neyse çok da uzatmayalım. Yapay zeka araçlarını kullanıp bir iki tane şey de biliyorsak kıyaslama yöntemiyle mesela şey de yapabiliriz. C# biliyorum. Benim işte C#.NET biliyorum. Mesela ne öğrenebiliriz? Ruby öğrenebilirim. Aynı şekilde sorup hatta belki de çekebilirim. Aslında öyle heves ettiğim birkaç tane dil vardı. Yani şu uyduruyorum. C#'daki bir CRUD işlemini bana git Python'da yap desem bana yapacak. Ben de onu hızlıca öğrenebilirim diye tahmin ediyorum. Ya da işte mobil tarafta ne var? Svelte diyorum. Şeyin adını unuttum ya. Swift UI. Mesela hiç denemedim. Cursor'da mobil uygulama nasıl geliştiriyorlar bilmiyorum. Projeyi oluşturuyorlar muhtemelen Xcode'da. Mesela onu deneyebiliriz. Oluşturalım bir tane şey. Şey diyelim prompt olarak yine. Vue biliyorum. Swift UI öğrenmek istiyorum. Öyle de bir tane video çekelim. Bir de Swift UI öğrenelim. Bakalım neye benziyor. Zaten Swift UI ile ilgili de videolar var kanalda. Bu videoyu şundan çektim. Başta da söylediğim gibi. Velhasıl bu araçları sadece yeni uygulamalar, işte yeni şeyler yapmak için değil, yeni şeyler öğrenmek için de kullanabiliriz. Bu amaçla çekmiştim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.